Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ta hmư̆ hiăp hăng mưn hiăp. Hrơi sa tŏ tui hrơi Khua 31 amăng thun đăo. Tơlơi klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Luka pô mơyang. Luka 14, črăn 12 truh pơ glông 14. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Yêsu Khua laĭ mơ̆n kơ pô jak laih Ñu: Lơm ih pơkra ƀơ̆ng huă hrơi dơ̆ng boh deh tlam, anăm jak ôh gơyut gơyâo ih, adơi ayŏng, gŏp djuai ih, boh dah ƀing pơdrŏng, huĭ dah gơñu jak glaĭ ih dơ̆ng hăng pơglaĭ kơ ih. Samơ̆ lơm ih brơi ƀơ̆ng huă, ih jak bĕ ƀing ƀun rin, rơwen rơwo, čô tơkai, bum mơta, hăng ih amra mơyun mơak, yua kơ gơñu ƀu hmâo hơgĕt hơgĕt pơglaĭ kơ ih ôh. Kơyua dah amra pơglaĭ kơ ih lơm ƀing pô tơpă hơdip glaĭ. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng, hiăp Adai Luka ruai glaĭ kơ ƀing ta amăng črăn 14, glông 12 truh 14 anai. Hmâo sa čô mơnuih jak gơñu ƀơ̆ng huă. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ kơ pô anŭn: Ih anăm jak ôh gơyut gơyâo, adơi ayŏng djuai ih hăng ƀing pô pơdrŏng, huĭ dah gơñu jak glaĭ ih dơ̆ng. Samơ̆ Yêsu Khua kiăng kơ ƀing ta lăng nao hrup pơ Yêsu Khua. Yêsu Khua nao pơ ƀing ƀun rin hing tap, ƀing čô tơkai anŭn. Anŭn Ñu laĭ kơ pô anŭn: Ih jak bĕ ƀing ƀun rin, rơwen rơwo, čô tơkai, bum mơta. Anŭn ta hmâo tơlơi mơak, tơlơi mơyun. Anŭn mơ̆n ta amăng črăn hră hiăp hrơi anai, 12 truh 14 anai, ñu tŏ tui kơ črăn hră hiăp mơ̆ng glông 7 truh pơ glông 11 anŭn. Mă Adai kiăng ta thâo pơtrŭn ngă đet ta pô, ta hmâo amra hmâo Khua Yang Adai pơyơr đĭ ta. Anŭn mơ̆n adơi amai adơi ayŏng ah. Sĭt ñu amăng mơnuih ta, ta mơnuih ƀah mlư, tur muan, hưp ham, ta mĭn kơ ta soh, ta thâo lăng kơ ta đôč, lăng kơ adơi amai adơi ayŏng ta đôč. Ta kiăng kơ ngui hrŏm hăng ƀing tao yeo, ƀing pơdrŏng, ƀing pơdrŏng sah anŭn ñu jak hyu ta ƀơ̆ng huă pơdih pơ anai. Kơnh pơgi ta jak glaĭ ñu mơ̆n. Ta ƀu lăng nao ôh kơ ƀing ƀun rin, rơwen rơwo, čô tơkai, bum mơta kơ. Anŭn Yêsu Khua kiăng kơ ƀing ta lăng nao kơ ƀing anŭn. Ta amra hmâo dêh čar pơtao Adai. Ta hmâo Khua Yang Adai dŏ tŏm ƀing ta. Anŭn yơh, tơdah ta mơnuih tui Khua Yang Adai biă, ta djă hiăp Ñu, sĭt ta amra jing ƀing pô juăt tui biă Ñu yơh. Hăng ta amra ƀuh tơlơi sĭt, tơlơi mơak, tơlơi yôm. Kơ ta ngă hiam, ta djă hiăp Ñu, lơm tơlơi ta rơkâo kwưh djơ̆ lĕ, amra Ñu pơpŭ brơi. Ñu pơpŭ brơi tơlơi yôm prŏng biă mă, ƀu djơ̆ tơlơi brŭ brơi ƀơi lŏn tơnah anai ôh. Ñu brơi kơ ta tơlơi rơnŭk rơnua amăng sang anŏ amăng ană bă ta anai. Hăng kơnh pơgi ta amra ƀuh dêh čar Ama Adai, hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Bơni kơ Ama Adai, bơni Khua Yang. Rơkâo Ih Khua Yang Adai brơi kơ abih bang ƀing gơmơi anai thâo hơdip tui hiăp Ih yơh. Hmư̆ hiăp Ih, hơdip tui hiăp Ih, anŭn mơ̆ jing ƀing ană Ih, hăng jing ƀing pô tiŏ tui Ih biă mă yơh. Bơni pơư pơang Ih Khua Yang Adai, kơ kơnang kơ amĭ Maria, ama Yôsep, hăng abih khul jơnum mơyang pơ glông adai adih, gum djru djơ̆ lĕ brơi kơ abih bang ƀing gơmơi.